tia el third day er a 16th regular session er a House of Delegate, 11 Olbiil er a Kelulau. Mla mo kedong el mo er a order, kulengit a rebek el chad me kede chad el mengiil, e di ngii me a kedeb el nguu a uchei er a uchei er a domuchel er a order of business er a lemachueleb. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ngar er ngii a quorum. Delegate, ngar er ngii a quorum, e a delegate er a Melekeok a mlo er a beluu er a Taiwan, kuk omtechei er a Melekeok me a ikel arrangement er tir el kirel a sister city er tir er a Melekeok me a beluu er a Taiwan. Dirrek el delegate er a beluu er a Irrai a ngar er ngii a chelsengul el mo diak el sebechel el mei er a session. Dirrek el delegate er a Beliliou a ngar er a Beliliou, kuk ngar er ngii a prior commitment er ngii. Delegate er a Ngeaur me ng dirrek el ngar er ngii a prior commitment. All of them are excused. E ak mereng a sulir a rebek el delegates, kid tia el ngar er ngii a quorum, e te blo el kmal meklou a ultutelel el blil a ngar er a medad. Ng ua ulaol e floor leader e bo morael a urered er chelecha el mechasueleb. Speaker, ng kmal ungil el malt el sueleb el mer kau me a Vice Speaker. A kot el klou el chad er kid a delegate er a Ngiwal a Rurang me a rebek el chad el rokui. Kede mo mes er a calendar er kid e Speaker me kede mo er sel item 4 er a B. Ak mo make a motion me kede defer action er kid el kirel sel 24-day general er a 14-day regular session. Sei kid a motion el defer el mla seconded, tirke el kongei me le so defer, du oi, omtok. Mla so defer, floor leader. Me ng kmal ungil item 8, Speaker, ng ngar er ngii a chimo el communication er a Senate el mer kid, el number er ngii a 349. Tia kirel a Senate Resolution 11-196. El di mlo confirm er sel appointment er a President el kirel a Pastor Godfrey Balku Sandario el mo member er a parole board for 3 years a temel. E kid a melemalt el mo er sel item 12, ng ngar er ngii a teblo el ngar er a first reading, me ak mo make a motion me de pass er a first reading a House Bill number 11-153-16. Ngar er ngii a second? Okay, sei kid a motion e mla seconded, de pass er tia el bill er a first reading. Clerk, a mle title. House Bill number 11-153-16. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Title 17 er a Palau National Code, mo merrob a omerusel a cheleuid el tekoi er a social media er a beluu er a Belau. Me a kuk di bebil er a ngodech el omesodel. Tia el uldasu el mo llach a mle introduce er ngii a Delegate Arurang, Speaker Anastacio, Vice Speaker Ngiraiuet, Floor Leader Kanai, me a Delegate Otobed, me a Delegate Sinsak. Sei kid a title a mo ulengit er kau a Delegate Ngiwal, beskid a kedeb el overview er tia el bill. El proposal bill. A domes er tia el bill e ng lmuut el kirel a ousbech er a ikel ua el kora chais el mo er a media el mo uchul e ng mo kora mekngit el kirel a ta el chad me a lechub e ng beluu me a lechub e ng chelechad. A domes er tia el internet a kmal mla berek a ousbech er a beluu er a Belau el rokir, ng di klou a klungiolel el mer kid. A domes e ng ungil mo er a economy, e dirrek el mla open up er a rolel a opportunity el kirel a skuul, omesuub er a rechad. A domes er ngii ng kmal klou a uchul e kora kmal bekerurt el mera el mo klou er a beluu er a Belau. Me ng uaisei kid e ng di Olbiil er a Kelulau a dirrek el mo metik er ngii el uasei a retel tia el ika internet a dirrek el ngar er ngii a mo effect er a ta el chad me a lechub e ng business me a lechub e te chad er a beluu er a Belau. Me ng mla mo metik er ngii el uasei a domes er a llach, e ng diak a llach el olekoi er a ua ika kid el mekngit el me a lechub e ng klou el information el oltobed a media er a beluu er a Belau. Sei kid e ng Olbiil er a Kelulau a mo head er a ta er a beches el chapter el mo tungii tia kid el iker a berkel a mekngit el chais el ua el ta er a chad el mo er a chimo el chad me a lechub e ng kombalii, me ng ua bo de a beches el chapter er a llach er a beluu er a Belau el mo oltirakl er sel Penal Code, Penal Code er a beluu er a Belau. A domes er ngii e Speaker e ng ua di bo de sei kid el bla ledelii a clerk el sel chapter 17, a di ua bo de head er a beches el section er ngii el mo er ngii tia kid el Dissemination and Disinformation Act. El mo beches el mo tmuu er a ikel Belau el ua berkel a ua el diak el ungil el chais el mo er a beluu me a lechub e ng ta el chad me a lechub e ng beluu er a Belau el rokir. E tia uchul me ng dirrek el ungil el llach e de, a diak di kid a beluu er a New York a mla ruul a llach er ngii, ng di kmal klou el beluu, me ng telkib el complicated a, ak dilu er tirka el chad a llach er ngii el uasei mle lil kuk mo chad er kid er a beluu er a Belau e. Sei kid e Delegate Ngatpang, ng ua lil mo telkib el kuk di mo chad er tia el beluad el di population er ngii a kmo di ngar er a 17,000. E a domes er ngii e chelechang, obo er a title, ng mle, sel mo title er tiang a mo Social Media Disinformation Act. E sei kid a chapter 3 amendment el mo er a tia el beches el chapter, me ng ua bo lomuchel er a subsection er ngii el mo chapter 51, 51. Me a obo er a sei kid el Social Media Misinformation Act, e aike el blad er ngii a 5101, a mesaod er a title me aike el term, obo er a B, sel 5102, e ng mo smodii a definition me aike el term er tia el berkel a mekngit el chais. E a obo sel subsection 5103, e ng aike el ua bo lsebechel a chad el ua bo ltutakl el kirel, aike el ua ia el lotobed a mekngit el chais el okiu a news me a lechub e ng writing, e ng di kang a dirrek el ua uldimukl er a hate speech, me a lechub e ng rumors el ikel oltobed, me aike el ua mekngit el ua ta er a chad el mo er a chad, me a lechub e ng diak el klemera el tekoi a lotobed. E ng di sel ua bo el exempt, a lsekum a chad a di oltobed er a kuk tekingel me a ngerang, e ng kid a mo diak el mutaut er a llach. E a mo belsel a 5,300, e tia di mo er a committee, me a lebo er a committee bo lungil omes er ngii, e dirrek el kuk klou a redil el uasei tia ng techa mo monitor er ngii, aike el rokui el rokui el mo kakangkester er a crime me a ngerang a di blil a bulis a oungerachel me a AG me a lebo er a committee el omes er ngii, tiang techa ungil el bo loba kora rubak er ngii. Sei kid a kora kede blo msodel, e tirke el ki blo mdak el oikel a kmeed el kaisei a uldesuam. Se bo el klou a media a beluu er a Belau me ng ngar er ngii a betok el bedengel a chais me ng mla mo kired el olterekokl a ikel chais el tuobed, el a domes er a former Senator Diaz, e sel bo lotobed a subed er a station er ngii, e ng kmal mo ungil explain er ngii me tiang a diak el tekingel tia el station, tekingel tia el kultobed er ngii. Me ng ngar er ngii a domes e ng mla start aika el bebil er a media el kora kmal mo curate. Ng di sei kid a kora kede blo msodel, tirke el bebil a ki blo mdak me ng ngar er ngii a kora sorir el chad. E meched e bai blo er a committee bo lungil subii. Tirke el kongei me de pass er tia er a first reading el dechoi. omtok. Tiang a mla mengai e assign el mo er a committee er a JCA and Human Rights. Floor Leader. Speaker, ak dirrek el move me de pass er a first reading, House Bill number 11-154-16. Yeah, second. Second. Tia kid a motion e mla seconded. Clerk, a mchiuii a title. House Bill number 11-154-16. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a RPPL 11-37, section 22, el mo merael metebengii sel beches el llechul a energy tariff er a Palau Public Utility Corporations el PPUC, el bla el adapt er ngii el mo prevent er a distribution er a energy subsidy program. Me a kuk di bebil er a ngodech el omesodel. Tia el uldasu el llach a bla el introduce er ngii a Delegate Sinsak me a rubdois el delegates. Tia kid a title me a mechuiu. Kede medengei el uasei a delegate er a North, delegate er a Ngerchelong a handle a tekoi er a cheral a dengki me a ralm. Ng ngar er a eungel a PPUC. E ngka a mla introduce er tiang e de nguu a techall el nguu msang me lebeskid a kedeb el omesodel tia kid el tekoi er a rate a dengki. Delegate er a Ngerchelong. Speaker, kmal mesaul e ng kmal bleketakl el ngar er a title el uaseng to prevent disruption to energy subsidy programs. Sel domes er tia el findings er kid e ng ouchais er kid el uasei se a May 14 er a 2024, e a tia kid el PWA a mle proposed regulation a ua el ngii a mo eliminate sel usbechel a automatic fuel price adjustment clause. E te mle replace er ngii el oba sei kid el DER el ngii a distributed energy rate. El ngii a sharing er a energy tariff rates er a beluu er a Belau. A dirrek el omtik er ngii el uasei se er a July 5 er a 2024, e a Director er a beluu er a Belau a mle sign into law tia kid el proposed grid regulations el amendment el mo er a existing regulation er a PPUC me a PWA. A dirrek el metik er ngii el uasei a under a tia kid a new regulation e sel October 1st er a 2024, e tia el automatic fuel price adjustment a bo el sel di e mo replace er ngii el oba tia kid el beches el distributed energy rate, in short, el DER. Kid a dirrek el mlo medengei el uasei sel section 22 er a tia el 2025 a Unified Budget Act el ngii a mesaod el kirel a PPUC water me a wastewater subsidy me a lifeline subsidy me a programs. El reference el kirel tia el tekoi er a FPAC, e diak el DER, el losaod er tia el kirel a distributed energy rate. E ng okiu aika kid a Speaker e kede mlo metik er ngii el uaseng uchul me kede mla tobed er tia el amendment el mo amend er sel section 2 amendment er a section 22 er a RPPL 11-37, e kede mlo medengei el uasei tia el subsidy el tilobed el kirel a tekoi er a FPAC, a lsekum te kede osisebii tia el tekoi er a DER, e aike el udoud er a subsidy a diak el sebechel el mo subsidize under tia el DER. Kede di omes er tia sel page 1 e sel line 20, sei kid el section 22, kede di mle cross out e sel automatic fuel price adjustment clause, e replace er ngii el nguu sei kid el distributed energy rate, water and water subsidy, me a lifeline subsidy program. Mo sel line 24, dirrek el mle replace a FPAC el oba sel distributed energy rate. E mo kede mo sel page, that's sel page 3. Oh, no, page 2. Line 19, kede dirrek el mle sel sel FPAC el loia DER, me a line 22, sel sel FPAC el loia DER. Tia a uchul kede mo dmokl er ngii, tia Speaker a orechudel. Le ng a udoud el tilobed el kirel mo subsidize el kirel aika el tekoi er a dengki me a ralm a kired el mo ngodechii a tilobed el ngar er a eungel a FPAC. Ng di kid a mo soiseb er tia kid el beches el kuk term el ousbech er ngii a rechad er a PPUC el uasei distributed, tia kid el energy rate, e ng mo diak el sebechel el oureor aika el tekoi er a subsidy. Tia orechudel el kired el kudmeklii, me a rechad er a Belau el olemolem el benefit aika el ngeso el kid a ultobed el okiu a tia el unified budget, el kid a di mo amend er sel section 22. El mo ngodech sel language er ngii me ng free up aika el udoud el diak el sel ngar er a eungel a FPAC, e merekong e kmal lotuu er a eungel a DER me ng mo sebechir el ousbech el subsidize er tirke el kuk ousbech a ngeso me kid el rokui el dirrek. Ta er a desang el kirel tiang a, kid a debo er a DER e ng mo er ngii a lessen er sel rate er a 1.2 cents. Kede olengit er a bek el chad el uase sei a tia orechudel, bo lsebechel el dekedmeklii el mereched el bo er sel bita el blai, e tia a rechad er a Belau a ousbech er ngii. Kid a ousbech er tia el help er a tia el tekoi er a subsidy, but with the current law, ng diak el sebechir el tuobed aika el udoud el mo er a DER, a lsekum te implement er ngii le already aika el spending a authorized under a FPAC. Sulang, Speaker. Sulang, Delegate Ngerchelong, a diak a chad el soal comment. A lsekum ng diak e te kabong e Chairman a Ways and Means, Delegate Oreor. Speaker, sulang er a techall e me ungil sueleb el mer kau me a Vice Speaker me a Floor Leader. Oteklou el chad er kid er a Chelurang me a rebek el chad. Speaker, ng uaisei el kmal clear a amendment el kid a mesaod er ngii er a 11-37. Ng di kmo se budget bill el kid a ultebedii el dirk mo merek. Ng di soak el reiterate er sel language el kid a mo defunct. Sei a replace er ngka kid el tekoi er a FPAC er aika el rokui. Sei kid a word el soak el rullii el kmo se mesterir a FPAC a mo diak loureor. E kid a mo melemolem el ngar er sei kid el DER, e ngii a sebechel aika kid el subsidy el melemolem er a sel obo er ngike el kede mesaod er a A, residential, water, waste water, me a water. A B, a bleketakl el ngar er sel lifeline subsidy, 250. Sei, me ngike kid el tekoi er a FPAC a ngebetii el mo diak dousbech er ngii el term, mo ousbech er a beches el term el DER. Sei kid a clear me ngka kid el budget a sebechel el mo er aika kid el tekoi er a subsidy el mo er a Belau el rokir. Dirrek el mo mesei ungil bong, el residential electricity, sei kid el 10 cents per kilowatt. E kid a Speaker a dirrek el mo part er sei kid. E kid a specifically kid a ngilai el locha er a chelsel a budget 11-37 prior to this DER regulations. Me a uchul me kede move el defunct er sei kid el ousbech er sel term, me sei kid a bo el iuing aika kid el tekoi er a FPAC, e kid a mo continue el obengkel a DER, el base er aike el regulation el bla el ngii a PUA. Sei kid a kmal kired el mo tutii, Speaker, me sei kid a kora di mle soak el tir er ngii el uasei me ng diak di change er ngka el llach, di change er ngka kid el permanent thing el tekoi er a FPAC el oba sei kid el tekoi, e melemolem el ngar er a DER. Sei kid a Speaker, e mesulang er a techall. Ia, kmal bleketakl e Chairman, kau me tia dirrek el kired el orreched er ngii el ng te mo metemall er a tia el subsidy el bla derellii. E sola e a rechad er a Senate a kuk oba el lolengit er ngii. Me ke mesulang e kau me a Chairman er a PUC, ka bong e Vice Chairman er a Ways and Means. Speaker, kmal mesoros er tia el Speaker, ak kmal di mo oisois a cheldechedechal a Chairman er a Chelulk. E olengit e Speaker el uasei ng bleketakl a moktek er tia el uldasu el doruul er ngii e Speaker. E a ulemes a billing er a PPUC ng mla tuobed a billing er a rebek el chad. A disconnection er a 17. Speaker, me ng a uchul me ak mo ngosmech er tia el kembalang, ak ulengit el uasei me de mereched e kudmeklii tiang, me sel tuobed a November billing er a October, el sebeched el cover er ngii. Le September e ng zero. Me sei kid e Speaker a kora melatk er ngii le ng the longer we wait, the more el pain me a anguish me a agony el mo er a rokir el bek el chad el ousbech a dengki er a beluu er a Belau e Speaker. Sei kid a kora soak el olengit er ngii, e a kumerang el kmo sei a urerel a committee report a kmal bleketakl el ultuil er a bek el information el kid a mla ngmai. Kora, ak olengit er ngii e oumera el uasei ng sebeched el kudmeklii e Speaker, timing wise, e de mereched el kudmeklii a urered er tiang. Sulang tia el Speaker. Sulang, diak a ngodech el kid a kumdasu e kede mle sign er tia el rokui. Ng diak el kired el lmuut el hold er ngii me ng tirke el kongei me de pass er tia el first reading el duchoi. Omtok. Tiang a mla pass er a first reading, e assign el mo er a committee er a delegate er a Ngerchelong, me a Ways and Means Committee. Te dmak e meruul er tiang, a kulekit me mereched el merael. A kumdasu a choice er kid er chelechang a di uase kede mo er a session er a tutau er a klukuk, me a lechub e kede mo er a kebesengei er a klukuk, e nguu er a second reading, e nguu er a third reading. Sei kid a kulekit me a decide er ngii, assign er ngii. Oi. Ak mla assign er ngii, me ng di oker sei kid el taem. Mo er a end er a calendar. Services. A domes a taem e floor leader e kmal 12:30. E kid a mle start er a 9. Kired el start er a 9, e di merael a ureor el mo sueleb. I see. Me ng lmuut el nguu a ulaol e dolemolem er a urerel e floor. O, Speaker, me kede ngar sel 12 er a C, bo kmake a motion me de pass er a Senate Bill number 11-63, ST2 HT1. Sei kid a motion, mla sel ngar er a third reading, e mla seconded. Clerk, ka mle title. Senate Bill number 11-63, ST2 HT1. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Chapter 9 er a 42 PNC el mo meketeklii a belkul a Mado er a mlai er a beluu el kirel a tint el Mado, me a kuk di bebil er a ngodech el omesodel. Tia el uldasu el mo llach a bla introduce er ngii a Senator Sungino. Sei kid a title a mo floor, ka mnguu a ulaol e mo ngar er ngii a amendment. Uaisei Speaker, a domes er a ngar er a medad e Speaker, ngar er ngii sei kid el proposed amendment el bla offer er ngii a tangakl el delegate Kemesong er a Ngcheangel. Me ak mo make a motion me adopt er sei kid el motion er a main motion. Sei kid a motion el melai er a floor amendment el offered by delegate er a Ngcheangel, Kemesong. But e mla seconded, ulengit er kau e delegate er a Ngcheangel bo msodii tia el amendment er kau. Bo el uaisei Speaker, e kmal ungil sueleb el mo er kau me a Vice Speaker, me a floor me a rebek el chad e Speaker. Speaker, tiang a amendment el mo er a doba el mo melechar er ngii er tia el bill, el delebangel er ngii, ng di tiang a mo amend er a Title 23 er a Section 1503, me a lmuut el bebil er a sections er ngii. Ng di me bo kot el smodii sei kid el amendment el ngar er a sei kid el Section 1503 er a Title 23. Mesaod a tekoi er a election e Speaker. Me tiang a kmal di simple amendment el mo change er sel ngar er ngii el ngar er a llach el kirel a Election Commission el mo print er a specimen ballot el 10 days er uchei er a sengkio. E tia el amendment el ngar tiang a di change er sei kid el 10 days el mo 15 days er uchei er a sengkio. E a Election Commission a kirel mla print er sei kid el specimen ballot. Dirrek el sel ta er a omelodech e Speaker a mo melodech er tia kid el osisiu el tarir er a 1524. El kuk di mo omesaod er a teletelel a sel tarir er ngii a marketing and return of ballot. Me ng di mo require a Election Commission, el a llach el ngar er ngii er chelechang a Election Commission a kirel receive a ikel absentee ballots el up to 7 days before closing hour of business day on the seventh day. Up to 7 days el sebechel receive a ballot er sel ngar er a 4:30, sei kid el close a business. El a tia el omelodech a di mo change er sei kid el 7 days el mo 14 days. Dirrek el ta er a omelodech el ngar tiang, omelodech er sel section 1521, el di mo meruul er ngii me a Election Commission a mo kirir el certify a result er a election sel 22 days after a election. El chelecha el sils a llach a mesterir a 15 days, e kid a di change er ngii el mo 22 days. Me di kuk mo er sei kid e Speaker, e ak di mesaod a ikel actual amendment, tia el ngar er ngii a bai ikel oker el kmo ngera a uchul me a omesodel aikang e ng mlo uaisei el sebeched el discuss. Di kid a dirrek el kmal mla discuss aikang, me a kumerang el uasei kede understand a moktek me a reason e kede melodech aika kid el sections er tia el llach. Sulang e Speaker. Sei kid e, Speaker, a report er aika el amendment. Di kuk mo er sei kid e, a bai le ngar er ngii a ker me a nger, e de bo er aika kid, ng di kang a kumdasu e ng bleketakl a moktek el bla desaod er a during the recess. Sulang, Speaker. Sulang e, Delegate Ngcheangel, ng kora kmal mle kemanget a tia el amendment, ke di kildebengii el kmal mo kedeb, kmal clear. Me tirke el kongei me de adapt er tia el a ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a kerim, tia el amendment e ng mla mesaod. Otobed. Speaker, ak olengit me a sengkio me a bleketakl a ureor el bla derellii a kmal ungil. Kutmeklii a taem, me sebeched el oureor er a chelsel a taem el kid a chelebangel er ngii er chelecha el taem. Sulang e Speaker er tia el. Oi, ka bo floor er tir. Speaker, ng diak, ng ua ikel otobed e Speaker, a mle tiang chairman a Silodir a uchei er a bed, ak di soak e Speaker el ouchais er tia el uaseng tia kid sel mle klou el sebekreng er tirka el chedad el mla er a Guam sel taem. Temel a sengkio me a ngerang me ng, a de mla er se tirke el mla er se kede ouchais er tir el uaseng aki di ngar er a Guam e mengedecheduch er kau er tia el Belau el ua ikel bilung el uase kau me a Vice Speaker me a klou el chad er kid a ngar tia el omes aike kid el ureor el orechudel. Me ng soad a di bo lodengei el diak el ko lomes er tia er a YouTube, bo lodengei el uase tia kid sel mle lengelir me a lechub e ng mle concern er tir er a Guam, e tia kid el doruul er ngii er chelecha el sils. Ng di soad el mo medengei el uaseng sel mle kiei er kemiu el ngar tiang a dimlak el tia kid el tekoi a omeruul er ngii el mengetmokl er ngii el kirir tirka kid el chedad el ngar er a Guam el mlo suebek a rengrir a uaseng mo meoud aika el ballot el mei. Mesulang Speaker. Ia kom sulang e. Ka bong e delegate er a Ngerchelong e ka di mle, dirrek el mlo er a Guam. Kemiu el oba tiang a di mlo er a Guam, ng kired el orrenges er kemiu. Tiang a actually kede meruul er ngii el kirel aike el concern er a rechad el ngar er a ikrel Belau. Ng kired el inclusive tia el government. Kom nguu a ulaol e delegate er a Ngerchelong. O Speaker, tirke el mla er a Guam. Ia, ak di soak el mengedecheduch el kirel sei kid el sel closing hour of business, sel mle 7 day el mo 14 days. A kumdasu e ng kmal ungil el uldasu e Speaker. Le tia kede olengeseu er a rechad er a Belau, e mera el mo sebeched el mechititerir a rubdois er a rechad er a Belau el olecholt a uldesuir el kuk kirel tia el sengkio el mla mei. Le kede medengelii tia el tekoi er a oldureklel a absentee el uaseng telkib el ousbech er a taem, me a even me a return el mei er a Belau. Sel domes er ngii a dedechelir a 7 days e ng diak a metemall, e mera el sebechel el ngosukterir tirke el chad el kuk ngar er a ikrel Belau el kid a kemam a mlo er a Guam a mera el, oi, aki mera el mlo er a Guam, ng di aki, ng di mera el kuk mla er ngii a ongtir a rechad me ng kora diak el somam el kuk di mei e kuk ki mo choit. Ngak a kmal oldubech er tia el uldasu el uase de extend er sel 7 days to 14 days. E kumdasu e ng mo sebechel el ngosuir sel kuk temel a me tia el tekoi er a mailing me a ngera el mo help er a rechad er a Belau el kuk olecholt a uldesuir el tir a diak el ngar er a ikrel Belau. Osisiu el taem e ng ungil er kid a rechad el ngar er a rurt me a sel ngar er a Belau el dirrek. Kom sulang e Speaker e. Sulang. Kom sulang e delegate er a Ngerchelong a Nord. E de mesa tia el delegate er a Oreor, kot el betok a voters el ngar er a ikrel Belau. E a uriul e le bo er a techobei el kot el mekesai a rechad el ngar er a ikrel Belau. Ka bo e delegate er a Oreor. Ng sulang tia el Speaker e. Tia kmal self-explanatory. A kot e sel domes a amendment er a 1503, er a Title 23. E kede mo mesaod er ngii kid el 10 days el sei a mandate er a constitution, a llach el uasei a election a kirel no later than 10 days before election e te print er ngka el ballot. Soad el mesterir a pressure el mo 15 days e te print me ng ngar er ngii a techellel aika el absentee el tuobed. Sei kid a uchul me a moktek er sel 5 days el beyond er a 10 days, e ng kede extend er sei kid, me te mereched el print a ballot, el mereched el mo dulok. Me kid a mo sebeched el mereched el mes. Me ng eru sei kid el kuk 1524 kid a mlo mes er ngii. Ng kired el extend er ngii kid el tekoi er a certification er aikei. Sel momes a marking el ballot, e kede omes er a 7 days, ng di ngar er ngii sei kid el final hour er kid a bleketakl el mesaod er ngii. E kede allow er ngii kid el printing me ng mereched el mo merek, me ng ngar er ngii sei kid el 14 days el prior, including er a election day. El sebechir move er ngii kid el ballot el di under a Belau, ngii el boundaries er a Belau. El kmal clear ngii kid el amendment e Speaker. Ak dirrek el support er ngii me ng mesterir a techall el taem el dirkak de print a ballot, election is 25 days from today. Kede di sei kid el Election Commission, me ng sebeched el serve er tirka kid el bek el chad el tir a dirrek el ngerechelir a sengkio. A ongerung e mo sel last el part er tiang e Speaker a sel tekoi er a certification er a chad el mlo kats er a sengkio. Sei me dirrek el kired el extend er ngii. And because e kede mla kodebengii ngike el taem er a certification er aika el absentee ballot, el mo 14 days, e a lsekum ng diak de extend er sei, e ng di mesa 1 day. Sel 15 days er a form 14 days, e ng kirir el certify er a chad el mlo kats. Me ke allow er sei kid el temir me te kuk mo omes aika kid el sengkio el tiluu er a sel 14 day el mo 22, e kid a mesterir a 7 days additional el mo certify er a chad el mlo sengkio, le mla tmuu aika kid el result er a sengkio er a proper me aike el general, me tia el absentee ballot e kid a omuchel er ngii e Speaker. Sei kid a kora di sum up aika kid el three el amendment, me ng mo clear er kid sel debong e Speaker, e mesulang er tia. Mesulang e ak nguu a ulaol el msa, ngike el dirrek el rubekemiu el mo er a Guam, e mekesai a vote el losaod, e ng di ngar er a ikrel Belau, msa techellel a delegate a Tochobei. Sulang er a techall e Speaker, Speaker, ngak a kmal di soak el ochotii a full support er ngak er tia kid el floor amendment el ngar er a medad er chelechang. Speaker, ng tia kid a uchul. Ngak a omdasu el uasei a 100 me a lechub el kmal one, kirel di osisiu a treatment el mo er tir. Me ng sel kumtab er ngii e Speaker, ng kid a mla osmerii a ballot box el mo er a ikrel Belau. Ng diak dobes. Te kmal betok a rengeleked me a rechedad el ngar er a ikrel Belau el dirrek el sorir el participate er tia el democratic process er kid. Me se a tia el uldasu el ngar er a medad er chelechang, sel kumtab er ngii a kmal accommodative, inclusive, e considerate. Kede ko me ng tia taem el accommodate er tir, e consider sel urungulir tir el ngar er a ikrel Belau, sorir el take part er tia kid el democratic process er kid el rechad er Belau, me ak kmal mle kongei er a floor amendment el ngar er a medad e Speaker. Omen. Kom sulang, ka bo delegate er a Ngatpang. Speaker, kede kadecheduch e ngak a move er tia el amendment e dirrek el kmal ungil a renguk el le kumerang el uasei sel domes e sei kid el election result. E rechellul er a klou el beluu er Oreor. E ng dirrek el kmal meketeklii el uasei sel mle chelsel a 15 days, sei kid sel mengodech el mo chelsel a 22 days. E kmal bleketakl. E Speaker, a uchul me ak soak el kmal echo er tiang. Se kmo el uasei within, ng chelsel sel ngii a mle 15 days, el kid a ngodechii el mo 22 days. Ng chelsel sei kid el taem. Me ng diak el, me kid el remurt a, me a mlo kats a ungil a rengrir e ng diak el dulu el uasei ng mo er sel 22 days e meruul er a ureor. Ng chelsel sei kid el 22 days, sei kid a mesa taem me a lemereched el mo merek, e ng sel delkutmeklii. Me kid a kmal di extend er a techall er a taem, ng di lemereched a ureor el mo kedmokl, e mo kedmokl, e mo olt er a chelsel sei kid el 22 days, Speaker. El ngii a mle 15 days, sei kid a mlo er ngii el mo 22. Me a kumerang el kmo er a sei, meskid a enough time. E a ngerachel me a ureor el sebechel el mereched el mekedmokl, e mereched el mekedmokl. E ng mo dars a keikam a certification er a result, e Speaker. Aika, sei kid a kot el mle soak el echo er ngii, e olengit a support er a rebek el chad. Sulang. Sulang e delegate er a Ngatpang, ng bleketakl el ulekum de extend er ngii a omuchel er a ikel rokui el vote el kirel el mei er a rechad er a Belau. Diak el chit er a one me a diak el chit er a 100. Ngii el rokui a sebechel el me tmuu, mesterir a techellir el mo basis. Sei kid a uchul kede meruul er tia el llach. Ak mereng a suled el bek el chad, especially kemiu el mla Guam, mle kom mlong e merekong e nguu tia el uldasu, le betok el chad el ngar er a Guam, me a ikrel a Guam, a dirrek el bebil a taem e ng diak el me vote er tir. Me ng with that, e a lsekum ng diak a ngodech el comment, e tirke el kongei el de adopt er tia el floor amendment offered by Kemesong el Duchoi. Omtok. Tia el floor a mla mengai. OST 1. Floor Leader. Main motion, Speaker. Kede ngar tia kid el main motion. Ong, ai, ong. Oh. Okay, me sel dengiluu, Speaker, a mo amendment 1, e sel ongerung a 2. Me ak make a motion me de adopt sel amendment 2, offered by Otobed. Oh. Ngar er ngii a second? Tirke el kongei, se kid el bla el second er ngii. Kung a Ulaol, lmuut el msa Kemesong. Me a Lechederderii. Otobed. Otobed, oi, ka bo, e delegate Otobed. Uluang e Speaker. Speaker, a uldasu el kid a melodech, omdasu el meruul er ngii el kirel omelodech a kmal di mo kudmeklii me a tekoi er a tint er a mlai. A mo ultuil er a 25 el kluk el sel harau er ngii a chad el tint a mlil. E ng sei kid a mo uldasu el kirel a tint el mlai me a registration er a tint el mlai. Sei kid a kekedeb el omesodel tia kid el floor amendment e Speaker. Sulang tia. Tia lmuut el ngar er ngii a. Oi, delegate er a Sonsorol. Sulang e Speaker, e sulang a Otobed tia el kuk bla el introduce a tia el kuk amendment er ngii el mer tia el tekoi er a tint e Speaker, e delegate Otobed, if I may, ng kuk kot el kibel mo ta kora uldesuek el kirel tia el amendment er kau e ak feel el uaseng kora kmal melasem el help er a rechad er tia el tekoi er a tinting er a mlirir me a ak feel el uaseng kmal kora oberaod er a uldesuek el, especially mo er a rechad el kmal already ng meringel a cheral a registration e ba charge er tir el harau er sei kid el 25 dollar el sel bek el register a mlil. E sel mla mo, el 35 percent el mong, el time, el 35 percent a ua el diak a charge, se di free. Me a rechad a di mo el register a mlirir, ng di tia el proposal el kede mo charge er tir sel 35 percent. Any tinting. Se ng uaisei, Otobed, el any tinting el from 35 el mo down to 20 a. Well, sel 35. Sel kuk understanding a se, I don't know if the charge er ngii ng diak, ng di tia el proposal er kau el kede mo start the charge er a rechad el register a mlirir, sei del 35 percent tinting. Kid a kora telkib el kora meringel a kuk uldesuek er ngii e Chairman Otobed, e kora ak feel el uaseng, el time kora kede dirk rolel el uaseng kede mekad a help er a rechad er a beluu er a tia el tekoi er a inflation me a rokui me a de propose something like this, ng kora, to me, ng kora telkib el meringel a uldesuek e Mister Speaker. Me ak kora di express a kuk kora concern er a tia el amendment e Otobed. Sei kid a kora di uldesuek. Sulang. Speaker, ng di ungil. Oi, ka bong e. Ia ke Speaker, ng kmal mesaul a chetengakl el Gibbons Junior el ouchais er ngii. Ng uaisei Speaker. El a sel domes er a tia el uldasu el mo llach el mle me ng kede chelebangel er ngii, e kede omes er ngii el ua el SD 2, HD 1. Le ng mla tuobed er a committee, e le kede ngar er a ongedei el ongiuel. Speaker, me a cheldecheduch a milkedmokl el uase sel ngar er a llach er chelecha el taem a ngar er ngii a 50 dollar er a certain el percent er a tint. Sel klisichel a light el tmuu er a tint, sei kid a ulebedabel, 50 dollar. E sel lmuut el kmal dark, 75 dollar. Aike kid a ikel teblo el ochur el mla er a chelsel a llach. E a omelodech a mlo melasem el kmo se me de dongchong aika kid el fee. Me a kid a ulemes er ngii e Speaker e sel bo domes er a uldasu e a sel doruul tia er a second reading e ng mle betok a argument el me tuobed el mesaod er a ikel moktek me a uchul me kede meruul er a ua tia kid el llach. Oi. Chairman, ng mera el obtingel, e sel domes a ikel ochur el mle 50 dollar me a 75 dollar, e a rechad a mla chemoit a ududir el harau a ikel tint er tir me lochang e a lebong el bo el mistake sel omenguiu. e ng impact er a rechad. Me a uldasu a ulemes er ngii el kmo se a teletael, ngera el teletael a sebeched el kudmeklii, e te mo selbechakl a rechad el outingit a mlai. A ldark me a light. Me kede ulemes er ngii el kmo se, me de kudmeklii el mo beot a cheral, e cover a rokui el mlai. Le ng mera el mle ulechiid el Gibbons. Sel obong e ng a rebulis a omes er sel telekelek er a tingit er a mlim, e de orrekl a lemeringel a sils e ng kuk mo ngodech a breathing, ng ngar er ngii a rechad el mla mo medobed a tingit er tir. Me kede ulemes er ngii, e mera el mle opting el aikel lochur el mle okeim el kluk er a option 1 me a option 2 a 75 dollar. Me kede ulemes el uasei, sel de bo domes er a average er ngii e de luut el ongengetii el mo er sel kot el ngar er eou, el bleketakl a language el uasei tia kid a bek el rak, le sel ta er a mle challenge er sei kid el llach, e Speaker, a tingit a dimlak el bleketakl el kmo tiang bek el rak, ta el taem el omerechir, me kede mlo chidai er ngii. Me kede ulemes er ngii el uasei, kede meketeklii el uasei ng bek el rak, e ongengetii el mo er sel kmal kot el ngar er eou el ultuil er a ikel mle ochur el ngar er a llach, e kudmeklii el uaisei. Sel domes er ngii a impact er ngii el okiu a ochur el base er a rokui el mla register er a beluu er a Belau. E a tia kid a dosaod er ngii el llach a mo impact about 5.6% er a ikel total vehicle er a chelsel a beluu er a Belau el ngii a daitai 11,500 me a derengel. Me ng kekerei sei kid el ochur, e kid a diak domes er ngii el purely ngar er a revenue side, e Speaker. Ke dirrek el omes er ngii, balance er ngii el ngar er a issue er a temperature me a cooling mechanism as a system, me a lechub e ng klalo a doba el mengelkolt er a chelsel a mlid, me a dirrek el tekoi er a safety, balance er ngii, e nguu el mo er tia kid el uldasu el uasei sel kot el kekerei el, me a lechub e ng kekerei el amount el sebeched el kudmeklii, a chad a beot er ngii a tingit er a mlil, e bek el rak el dekaodengei el kmo uasei a tingit el mlai a tia kid a cheral. Sei a mle uldasu e Speaker, el domdasu er ngii e meruul tia kid el amendment a tekoi er a tingit er a situasia er a beluu er a Belau, Speaker. Kom sulang er tia el. I hope ak mle answer er a concern, Chairman. Sulang. Sulang e otobed kabo e delegate er a Tochobei. Sulang er tia el Speaker. Speaker, ng di longedecheduch a ngak el otobed e me ak dirrek el mle review er tia el proposed floor amendment er ngii. Yes. He's coming from a different angle, el kuk tekoi er a safety me a tekoi er a cooling system er a mlai. A kuk domes er ngii tia el beluu er a Belau a imis el betok a mlai er ngii, le ng kid a, at the same time kid a oumesingd el mlai el ngar er a Belau a used er a Siabal. Me ng a emission er aika el mlai a imis el high a emission standard er ngii compared to aika el beches el mlai er a domar er a Merikel. A issue el chelebangel er ngii a kid a melasem el reduce a carbon emission er kid er a Belau el mo meet er a target er kid er a 2020. Ki kede ng chengelakl er ngii, ng di actually a target er kid a dirkak de hit er ngii. Me ng aitei a one part of it. A bo lemekelkolt a mlai, sel mo, I mean, mo mekeald a chelsel a mlai, e ng increase er a usbechel a air condition. Sel mo increase a air condition, e ng increase a emission er kau el CO2 el mo er a, which will impact er a climate change issue. Me a uchul me ng, a kumdasu tiang a ungil uldasu, di sel kuk lebo er a payment, e ng, I don't see why a $25 a mo issue compared to $75. Sel original ngar er a llach. Sel ngar er a llach el $75 a diak charge you, se. Ngak me ak dirrek el confuse, se ng one time, a lechub me ng every year de register. Ng ngar er ngii a kakerous el interpretation, se. Me se dimlak el bo el clear. Me ng di mlo eou er a interpretation er a rechad er a bulis el se bo de register. Ng di tiang a clear el uasei, once kom pay er sel $25, e se ta bo mregister. Me ng every year you have to register. Well, I don't think that's much of an issue, sel sum di $25 per year. Sulang er tia el Speaker. Ula, ula, dirk open. Kabo, kabo, kabo me delegate er a Solsolol. Ia, me ng mesaul a Delegate Otobed er a omesodel me a Chairman Marino. Kede understand el uaseng, kede sel lolekoi er ngii a Chairman Otobed el balance. Me tia lolekoi er ngii a se Delegate Marino el uase $25. It's just the $25 a beot a dolekoi er ngii e Speaker, ng di tir a chad a meringel er tir el register a mlirir. E a taem $75 el register a mlirir a finance me a lebo er a state, tia mla mo hundred some dollars el bo leharau e ke lmuut el nguu a $25. E diak el di el one time, mo annual, mo bek el taem. Ng kede omdasu el uaseng ua el kekerei el udoud, ng di, you know, it's ngar er ngii a impact er ngii el mo er a betok el chad er Belau el tir a. Di ng kuk, se kuk domes er ngii e Otobed, ng uaisei kid el $25, doesn't matter whether sei kid el legal percentage er a tingting, whether it was 35, 20%, ng di 25, se $25 a molekoi er ngii, ng di. Me a lebo el rullii a llechud el uaseng dirrek el mo sebechel a 20% me a 15%, ng di still ngar sei kid el $25. Kora mo bleketakl, ng di sei kid el uaseng additional $25 el di on top of already registration fee er a rechad, because sei a kora concern er ngii, especially mo er a rechad el tir a sorir el tingting a mlirir, e meringel er tir a osiik er sel $25. Sei kid a Speaker, e ng diak el, delak a clear a rechad a uchul e Speaker, me ng kekerei el udoud el uaisei diak el, kede dul uasei, kede kmo el uasei kekerei el udoud, ng di ngar er ngii a impact er ngii Speaker, me kuk di soak el share. Mesulang. A bong. Delegate er a Otobed. Speaker, ak kmal di ng soak el diak debate ngak me a chairman, di soak el di share aike el ochur, dirrek el as introducer a kede ulemes e melasem el balance er tia el urerek. Speaker, a uchul me ak mlo mesaod aike el ochur, ak dirrek el mindful el uasei ng ua ngera impact er a rechad el oumlai el mo register a mlirir. Tiang a mo impact er tir. Me kede, sel ta er a dulemes er ngii a kmo se almost e ng 95% er a mlai er a beluu er a Belau a diak el tint, belkul a kmo ng diak el bo el harau a $25 le ng diak el tint. Aike kid el about 5% er a sidosia, tirke kid tirke el domes er ngii. Ke dirrek el melasem el balance er a sei a berredel a sidosia a remurt er a beluu er a Belau el ultuil er tia kid el tint. Ng kmal ua ngerang, e ta er aike el kid a omdasu e meruul er tiang a issue er a $75 el ngii a mle fee er sel ua el dark el tint, me a $50 el okiu sel kora medium tint, e aike kid aike el dulengchong. Le ng sei kid el $75 el cheral a tint a mo oldak ngii me a $75 el cheral tia el mla registration, e ng mla mo 150 me a derengel. Aike kid aike el kid a ulemdasu e melasem el balance er ngii el mo er sel kmal ua el kora kot er eou el sebechel a introducer el mesang el uasei, kede achieve er a tekoi er a safety, tekoi er a mengelekolt a mlid, e dirrek el ultuil er a usbechel a sidosia el tint el remurt er sel beluu er a Belau, Chairman, me aike kid a kora di mle soak el share, e ngii a kmal, as introducer, ak dirrek el kmal obengkem el kirel a concern er a wallet er a rechad, ibengir a rechad el tir a sidosia e Speaker, el tint a mle. Sulang er tia el Speaker. Tirka er ngii a kabo, Delegate er a Ngiwal. Sulang Speaker, er tia el sel. Ti soak a otobed el uasei tia el optional me a lsekum ke di mlo tint e ng mo pay er a $25. Ng uaisei? Diak, tia diak el optional. Sel domes er a $25 across the board. E sel domes er tia el language er kid, el domes er ngii el ngar er a line 4 er a page 2. E ng di meketeklii el uasei me a mlai el remurt er a Belau a registered el tint a mo oltirakl er tiang. Sel domes er sel line 4 ng uasei, if the owner pays a fee to the Bureau of Public Safety in the amount of, e mo er sei kid el item number 1, $25 for tinted window. Kede di omeketakl er ngii, Chairman Arurang. Sulang. Me di clarify se Speaker. Sel mle tekingel a Arurang a sel lsekum a chad a diak el soal a outint, e ng diak bo leharau er a $25. E ng uaisei. A lsekum ng diak mo outint, e ng diak mo harau er a $25. Uaisei, tia kmal di mo er a tint el mlai. Sulang e, Chairman, sulang Arurang. Any more? Lsekum ng diak e, tirke el kongei me de adopt tia el floor amendment number 2. el offer el bai kebesong el di oi. Omtok. Tiang a mla mengai floor er kid. Main motion, e. Main motion, Speaker. Ke mo HT. Ke mo er a main motion? Mo er a main motion. Mo er a main motion. Clerk, ke tia mchiliuii er a last, e? Tia mla mo ui, e le kede ngar er a discussion er tia el cherrengelel a bill. Okay. Ng mo diak a tekingel a rechad a Clerk, a mo roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Abstain twice. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a Senate Bill number 11-63 ST2, HT3, a 11 el yes e diak a no. Kid a kuk a sengkio, tia el uldasu el telkib el change a temel a tekoi er a printing me a ureor el kirel a Election Commission a mla mengai el 13 yes, e diak, 11 yes, e diak a no. Floor Leader. Kede melemolem e Speaker, mo sel item 15, ng ngar er ngii a chimo el Miscellaneous Communication 336. Di mla er a babilngel a klou el state er a government er a state er a Oreor, mo er a president, el kirel el olecholt er sel potential sites er a sel uldasu el melukl er a hospital. E kid a mo er sel 16 el miscellaneous. Kede ngar er a miscellaneous e ka bong e, ka lebo Delegate Oreor el eko er kau e kebesong. Oi, mesulang er tia el Speaker e. Ng soak el mo mesaod er sel communication er a obis er a Governor er a Koror State el mei er a, mo er a President er a Senate, el ngar er a communication er kid el 336. Speaker, ng kmal clear a intent me a moktek er a babilngel a Governor. El dirrek el kid a medengei el uase kede mla go through er a same el principle el obengkel a legislative resolution er a Koror State el number er ngii a 12-33 LD1. Speaker, ng di kmal bleketakl el uase a ngar er ngii a proposed relocation a National Hospital el potential sites outside a beluu er a Belau, a beluu er a Oreor. Ng di kuk sel urungulel a Koror State Government el kirel se kid el potential site, Speaker, a soak el di mo bleketakl. Me a kot e ng ngar er ngii sel item 1 el dosing petitions, a petitions a mla tuobed er aika el 12 el hang er a beluu er a Oreor. Me ng ngar er ngii el mo er a Ngerkebesang. E dirrek el ngar er ngii a ongeru, ng ngar er ngii sel status update er a Belau Hospital Relocation Committee. Sel a Koror State el mle meet er tir e Speaker e a cheldecheduch el kirel a se kid el tekoi er a relocation. El bo mes ngike el update, te mle meet er a Koror State er a September 27 er a 2024. A mak dirrek el mla sel cheldecheduch e Speaker. Me aki mlo mes a ikel urerel a committee, e uldasu a resolution er a Koror State Government, e dirrek el mla er ngii a babilngel a klobak el Oreor, a ringel er a Bar me a Tii me a Ngerkeldeu. Dirrek el support er a uldasu er se kid el mildung er a legislative resolution. E dirrek el mlo discuss er a ringel a meeting. Dirrek el mle ongtil a Koror State el uase a leadership er a Koror State me a government er ngii el uase el bo er ngii a kuk committee er a Oreor el mo part er se kid el committee. E ng dimlak a kora, dimlak a member er a Koror State el part er ngii, existing el hospital a ngar tia me ng soad el mo medengei el uase ng ua ngerang a urerel se kid el committee. Dirrek el kuk ngar er ngii se kid el kuk mle one er a ongtil a Koror State, Speaker. Sel bo domes er ngike kid el proposed hospital, ikel bla el discuss er a rengelel a ikei kede mo mesaod, of course, ng ngar er ngii sel klungel hospital el ngar er ngii. Kede medengei el uase a ureor el mekedmokl a ngike el kmal betok el cheldecheduch me a uldasu el kirel a planning er a hospital. Ng di sel kuk bla el offer er ngii a beluu er Oreor, Speaker, a uasei, kede medengei el uasei ng most populous state, a rechad a ngar tiang el ousbech er seikid el service. Ng kora metacherbesul a state er Oreor se lsekum te kdung el orridir a rechad. Seikid a kora mle the final decision er a leadership me a beluu er Oreor. Kede dirrek el sel dosaod a centralized location. Kede mesaod a service a southern states me a northern states. Ng accessible by both the region. Sel dosaod a region, kede mesaod er a ikel state to the south, accessible er a mei er a hospital. Sel kuk northern states, me sel dirrek el, ng ua centralize a location er a state, Speaker. Sel dirrek el kmal mle bleketakl a sel cheldecheduch. E dirrek el most ideal access el point a seikid a sel decentralized el serve er seikid el. E kid a mo mesaod er sel tekoi er a infrastructure. Ng ngar er ngii kid a hospital, ousbech er a dengue, already established, accessible there. Kede dirrek el kuk mesaod er a sewer and water, me ng dirrek el accessible by both water and sewer. Me sel bo dosaod a communication, it's ng di ngar er seikid el same location, Speaker, me sel bo de focus er a relocation, e ng me ikakid el four infrastructure, maybe ng mo klou a udoud el mo choit er ngii, instead er a mo concentrate er a sel actual hospital me a services el kid a soad el mo moktek er ngii el mo serve. E kid a ikel sel mo ongerung el kuk principle er a tel ongit el mo er a national government el kirel a maintain hospital me ng ngar er a beluu er Oreor. Dirrek el sel tekoi er a petition, Speaker, me ng 12 el hang, e ng ngar er ngii a teblo el kmal meklou el debechel, ng ngar er ngii a Maiberel, dirrek el mle endorse er ngii. Ng ngar er ngii a Ipang, dirrek el mle endorse er ngii, Speaker. Kede mo er sel provision additional potential sites, me a Oreor a kuk mle a sei, kede olt a ngar er ngii a five el potential sites, e ngar er ngii a map el ngar er sel tiang. Ng di sel five a diak a belkul el kmo se ng chesimer a chesimer. Ng dirrek el dirk open a cheldecheduch el uase mekerang a de provide er seikid el essential by land, sea and air el mo er aikeikid el potential sites, me ng ngar er ngii aikeikid el kuk kid a mla kudmokl el obengkel sel. Kede mo mesaod a impact er a climate change, me kede mle kmo hospital, one of the reason a impact er a climate change a ngar er ngii. And there's other ways el uase sel site er a Meyuns a dirrek el kuk already established aikeikid el infrastructure er ngii, me ng dirrek el sebeched el uase ng kede ngubetii el ousbech er ngii, me a lechub e ng ngar er ngii aikel additional sites el kuk kora site a mla identify, ng ngar er ngii sel losaod er ngii el, me sel daob er sei. Ng betok aikeikid el sites e kmal bleketakl er a map, Speaker, e ng sel tiang mla bo kmal aikel map. Ng di the door is open for sel ngkeikid el tekoi er a potential sites. E kid a melemolem, Speaker, el mo er sel el commitment er a Koror State el mo oureor el obengkel a hospital, me a state committee er a relocation, me a obis er a President me kid, Speaker, el uasei, de lmuut el mo er a dialogue, e de lmuut el omes aikeikid el mekerang a de save er seikid el techall er a expedited service el mo er a potential emergency, me a need er a seikid el tekoi er a health services er a beluu er a Belau. Seikid, Speaker, e soak el reiterate er seikid. Of course, e kede medengei el kmo uase ng ngar er ngii sel kuk EAG, sel Economic Advisory Group, el ultebedii sel number 2 report er ngii. Ng dirrek el recommendation er sei a dirrek el ngar er ngii a kmo uase ng dirrek el ungil a techall me a lsekum a sel hospital a melemolem el ngar er sel populous area. Seikid a dirrek el soad el dirrek el mo ultuil er ngii me mo obengkel aikaikid el, e kede mesaod er seikid el relocation, Speaker, me sulang er a techall er tiang. Sulang, me a ungil a, me a clear a discussion er tia el kirel a Oreor e kumes er ngii el kmal well prepared e delegate er a Ngcheangel. Uaisei el mo komakai aike el size me aike el rokui. Kumes er ngii el kmal clear me ng di mo er tia el bo el full house, e bo de lmuut el mesaod er ngii, e bo de consult me ngike el president me sel commission. Floor leader. O, ng diak. Delegate Nangungin. A ua el open er a miscellaneous. O, kede ngar er a miscellaneous, e? Okay, a lak e, domes a taem a mo 1:10. E ka Florida a dilu el uase $10 e kora kmal ungil a. Oi, me di bo dongetmokl er kid el bo er a session er a klukuk er a $10. So, move el recess er a session er kid el mo lmuut er a klukuk er a $10 er a kebesengei. Kebesengei. Ng ngar er ngii a second? Ikel kongei me de recess er tia el blai el mo next day er a $10 er a kebesengei a klukuk. Oi. Omtok. Mla mo so recess.